Nos ta bai papia awe di un poko informashon di lokual tur ta trata nos Ibiza Camp pa ku e aña aki. Nos Ibiza Camp ta bai tin dos siman di aktividat kaminda muchanan ta bin rekreá, hay weganan deportivo, tambe ser konosí ku diferente weganan, pero tambe charlanan edukativo. Nos ta bai tin dos siman e aña aki di camping, kual ta bai ta siman di dieskuater pa diesocho di yüli i tambe bintiun pa bintisinku di yüli. Na e mesun momento nos ta bai tin dos diferente lokalidat, tanto un pariba di brug i un pabou brug, pa asina nos parti Aruba den dos, unda ku tanto muchanan di pariba brug por gosa dje camp aki i tambe e muchanan pabou tambe por gosa dje camp aki. Ban di mi mi tin e koordinador di e camp aki ku ta bai elaborá un tiki mas over di informashonnan di kiko tur ta inserá nos programa vakashonal. Ta importante pa skucha e informashonnan aki pa sigur bo yu forma parti di nos di e camp un bes mas Ibiza 2025. Ibiza Camp ta bai wòrdu organisá dos siman e aña aki. Lokalidat pa pariba di brug lo bai ta Ibiza Sport Center na San Nicolas pa tur dos siman, dus e siman di dieskuater di yüli i tambe siman di 21 di yüli. Den e siman di dieskuater di yüli pa lokalidat pabou lo wòrdu organisá na Club Kibrahacha i e di dos siman lo wòrdu organisá na Colegio Conrado Coronel. E aktividatnan ku Ibiza lo organisá na e kampamentu aki nan ta aktividatnan rekreativo pero tambe deportivo. Horario di kèmp lo ta entre ocho or òf e programa ta kuminsá di ocho or te ku djedus or di mèrdia. Nos ta perkurá tambe pa e mayornan por laga e hóbennan bisti deportivo ku sapatonan será i tambe por trese un bòter di awa. Lo bai tin diferente tipo di programanan na unda e muchanan por disfrutá di e programanan. Tambe nos ta perkurá pa tin kuminda i bebida inklusief den e prijs pa Ibiza Camping. Lo bai tin buitendagnan tambe, dus prepará pa esei. Nos ta bai tin buitendag tambe durante den e camping i hopi programanan edukativo tambe pa e muchanan, inklusief charla tambe. Kupo ta limitá. Esei ta hopi importante pa públiko por sa esaki. Dus bo por inskribí, lo bai tin un link riba nos página sosial, por klik riba e link, pero bo lugá ta sigurá despues di pago. Dus una bes bo registrá, esei no ke men ku bo lugá ta sigurá. Bo mester bin na Ibiza Playa òf Ibiza San Nicolas i hasi e pago di 35 florin pa bo ku pa bo lugá ta sigurá. Pues un bes mas nos kier yama un yamada na tur e Pueblo di Aruba pa please scucha fecha un bes mas, 14 pa 18 di juli y 21 pa 25 di juli ta e dos simannan di e gran aventura, e plan vacacional pa cu Ibiza Camp. Corda bon, inscripcion ta habri dia 25 di juni, pues otro siman djaranson, pa e parti di San Nicolas y djabièrnè 27 pa e parti pabou di brug. Corda e costo ta 35 florin. Kòrda hasi pasa i hasi bo pago pa bo yu ta sigurá ta den e kèmp. Òp is òp. Despues ku nos yena e yena e dos simannan aki, lamentablemente nos no por bai tuma mas pasobra ku nos tin un, manera ta bisa, un budget ku nos tin ku traha kuné i tur kos ya ta reglá kaba pa e antal mucha. Pa mas informashon por yama Ibiza Playa kual ta 582 4987 òf Ibiza San Nicolas ku ta 584. 8379. 8379. Akinan bo por haya bo informashonnan e ora ei pa lokual ku bo nesesidat. Dus un bes mas, kòrda pasa inskribí òf subi e link inskribí pasa paga pa bo yu ta den.